ni Tuhatta na marpungudo hita di ari pesta Natalon marlas ni roha maka mulatehon balgani asini roha ni debata na marsuru anakna ima hatanai nagabe daging marhite hatutubu ni Yesus di Bethlehem di bagasan las ni roha si songoni upasahat hamima Tuhamu. Selamat hari Natal madi kamu salibutna. Atong bongoti hamuma akka bahalna marhite-hite hamuliateon. Akka alamanna marhite-hite puji-pujian. Di bagasan uduk dohot serep ni roha. Tapahibul marohatta marsaur dohot Yesus naung tubui maredde mahita. Nunga jubangmu sehari pestai hatu tubuli Tuhan ta Yesusi Tuhan do ibana siang sungguh mebatu kita oh asana pun di debata dame mandi jolma las di rohani debata ajol maon muse somba nami madi hona tubuho hosi bo andame tu portivio sai pasar hon maturo anamion dame mio Jesus hasana pon di debata dame madi jorma las ni rohani debata ajol mahon muse Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amin. Dungi gabe daging mahatai, jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon, jadi huidahami mahasangapon songon hasangapon ni anak sasada, nasian amai, go asini roha dohot hatuaon. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale amanami, amani Tuhan Yesus Kristus, hatai nagabe daging, Tuhan nami na tubuh di huta Bethlehem, say pinuji maguarmu na badiay, ala naong ditikir ho hami bangsom, itugu-tugu hodo hami sian haholoman tuhat yuron, jala dipadomu hodo hami, naholang sian ho gabe soar muse dohot ho, go halas roha dohami ala nii, say jalo mahamulia teon ni roha nami, naong tinopotmu marite-hite anakmi, amin. Las maroham Tuhan taro umongkos lasude ukam roham jakon raja marende masude marende masude marende masude Tangihon hamuma patik ni debata, ima natar surat di sada Yohanes 4 ayat itu. Hamu akka hahulongan, marsi hahulongan mahita,
ay siyan debatado haholongani, jala ganup na marholong ni roha, ima naung tubo siyan debata, jala ditanda do debata, atong rak mangidugogo mahita tutuhan debata, laho mangulakon pati nay. Ale Tuhan debata, say parguguy mahami, mangulakon na kubar tu pati mi. Amen. Sai di patunduk dosai lutino bali sai nai di soada bondo barita balgani holong ni tuhata, tuhita marhite hatutubuna, tu portibion. Tatakasi maaka pambahen atta, na soso urdot tu pakokop nai, alani tama unduk hita menopoti dosata, diadopan di debata, martangiang mahita. Ale Tuhan para si roha na sumurung, nung ngagabe daging ho, jala saur tu hami jolma na hiasyanganon. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami, asa tumpos roha nami, di pandonganionmu di hami, mangadopi ngoluon, alay si patado peganggu hami di pandonganimu, uju masa hasusaan, manang parukilon di ngolu nami. Di pasar hodo dirim tu hami, nago hahurangan dohot dosaon. Jala ditobus ho hami, asa taruli haluaon dohot ngolu na imbaru hami. Alay di pasaran nami si ganup ari, si patahu pajonjong hami dope parbolatan, pabari harhon pardonganon, mangihuton status sosial dohot gender. Dang dope hu haulongi hami dongan nami jolma, songon pambainan mi tu hami. Say sungguli maroha nami, asa muba roha dohot pangalahon nami, asa tarparangehon hami pakokop mi di ngolu nami,
Jalapatar na say tongtong mardungaton ho hami, manang aha penamasa di ngulo nami, tangihon mahami, marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo hami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Ay songonondo holong ni roha ni debata tu portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang magoganup na porsia di ibana. Asa hangoluan na sa leleng ni leleng na di ibana. Kasangapon ma di debata na di ginjang. Amen.
sambing dolomo atong rohana mi mapeleani o Jesus hasia sai jalomai las jalas orang mabai nakai totong gabeno munatu rohami. Epistel turpu di pesta Natalon, ima natar surat di Jesaya sia ayat sada dohot ayat onom. Bangso na mardalani di bagasan haholoman, marnida sada panondang na bolon, bisardo sada panondang di akka na mangingani tano linggoman ni hamatea. Ay nunga di ponggolon ho auga na apetu ibana, dohot batahin ni abarana, dohot lising-lising ni na mangadu ibana, songon uju di ari midian. Ay masuk sok na sa senjata ni persenjata, dihasutar ni pengetongan, rodi urus na masak mudar, gagay si panganan ni ngapa. Ay nunga tubuh dihita sada poso-poso, dilehon tu hita sada anak, papetu abarana dosogot harajaon, jalabahenon na guarna, si partahi haholongan, si ulu balang ni debata, ama saleling ni leleng na raja hadameon. Baik ganda ni harajau, dohot hadameon, na sumarujung kirabang sansidapit, dohot di harajau naik, pahoton dohot patubuhon, markati patut dohot atigoran. Orang leon dohot sekali ring na, amuruhon ni jahuan sewat patupahon samudi. Ima sahatna, martua doaka na tumangihon hata ni debata, jalan na upeotsa. Amin.
Hatidakon maha porseat kai songon nahitan ninakon nidongata saha porseat disandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohat dosa na tumo palangin dongotano au porsea di Jesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai imana di tubuhan di si Maria na gabe-gabean siang tondi parbadia andorang sohapungan ido tuhatta na tumaon na berlin di pangumuman di silatus na mate tarpajal beribana di hau pinar silang na tuat kubanotoru nung ditano na mula mangulu di hari patuluhon na manaik ku surgo lau undul ku siamu di debata Jahoba amanai pargogo na dosa isi may bana pay mamula sogot tutanoon manguhumi halak na mangulu doon ang mate au porsia di tondi perbadia jala adong sadauria na badia uria atau panala Kristen angka na badia dohot dia sasin dosa dohot dia taina mando
mulak mangolu sumut daging ni halak mau mate, dohot di hangoluan na sora sudah. Amin. Sangat
Tabigema tikting di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu 25 Desember 2022. Naparjolo, Guarni Minggu sadarion, Guarni Mingguta sadarion ima Minggu Pesta Natal Parjolo, doho tema gabi daging ma hatai. Napaduahon ibadah Natal, ibadah Natal anak sekolah minggu. Sadarion Minggu 25 Desember 2022 pukul 7 WIB nasogot nunga di Patupa Huriata ibadah Natal anak sekolah minggu maringanan di aula gereja. B. Ibadah Natal Naparjolo. Sadarion 25 Desember 2022 ima ibadah Natal Naparjolo di Patupa Huriata do ibadah 2 hali masuk pukul 7 WIB beribadah berbahasa Indonesia. Napaduahon pukul 10 WIB berbahasa Batak. Jaladung sidung acara permingguon Laos di Patupa diudutima muse acara marulaun nabadia. Pinangido tusude ruas naung makatidakon hapor seaon asadohot di acara marulaun nabadiai se ibadah Natal paduahon marsogot di hari Senin tanggal 26 Desember 2022 ima pesta Natal paduahon marpungu dohita di gerejaon masuk pukul 10 sia 30 WIB. Jaladung sidung ibadah Laos di Patupa Huriata do pasahaton las niroha si palas roha ima naparjolo tu inahanna napaduahon tu ama Simeon napatuluhon tu yatim piatu napapaton organis napalimahon song leader napaonopon dirijen napapituhon situa pensiun napawaluhon seksi sosial pasiahon seksi kesehatan pasapuluhon infokus pasapuluh sadahon multimedia pasapuluh duahon guru sekolah minggu atong ria mahita madohoti acara Natali. Napatuluhon ibadah ujung tahun dohot tahun baru pertangyangan ujung tahun 2022 hari Sabtu tanggal 30 Desember 2022 marpungu dohita di Bagas Garejaon ima patupahon ibadah pertangyangan ujung tahun 2022. Ibadah pertama pukul 10 WIB berbahasa Indonesia. Ibadah paduahon pukul 10 sia 30 WIB ibadah berbahasa Batak. B. Pertangyangan pukul 00 WIB pinawotohon tusude ruas ni Huriata asa patupahon ibadah pertangyangan pukul 00 WIB di Bagas Tabe
acara nunga di Parade Huriatta di bagasan acara ibadah Minggu tanggal 25 Desember 2022 boi diperbanyak sesuai kebutuhan keluarga masing-masing. C. Ibadah Tahun Baru 2020 tolu. Di hari Minggu tanggal 1 Januari 2020 tolu marpungu dohita di bagas garejaon masuk pukul sia 00 WIB atong ria mahita ro tu acara parminggoni papaton persembahan di mingguta sadarion tanggal 25 Desember 2022 pengaturan persembahan sebagai berikut. Pelian perjolo 2 kantong, kantong perjolo dohot kantong paduahon tuhuria. Pelian paduahon 2 kantong, kantong patuluhon tu Saritas Emergensi HKBP Pusat, kantong pawapaton tu DSH. Atong tapasahat ma di bagasan las niroha. Napalimahon Komisi Beasiswa penerima beasiswa baru. Komisi Beasiswa telah membuka penerimaan beasiswa baru turuas ni Huriatta na hurang mampu ekonomina. Pendaftaran pengajuan permohonan beasiswa baru terlebih dahulu diseleksi oleh Komisi Beasiswa Dohot Parhalado. Jaladung disetujui pemberian beasiswa tu siswa-siswi yang memenuhi seleksi dipatupa mai mulai bulan Januari 2020. Asa tung takas boi ma tahubungi situa wita masing-masing. Napaunopon penerimaan pelajar sidi tahun ajaran 2020-2024. Nunga dibuka Huriatta pendaftaran perguru malua tahun ajaran 2020-2024. Pinangido tuak kanatoras akayanakon naso makatidakkon hapor seaon dope asa didaftarkon ma tu situa uik nabe uhut maboan fotokopi surat terdidi nabapituhon penjaringan bakal calon komisioner BPSK HKBP. Hobar tu surat eporus HKBP nomor 16 tulualu garing LIF garing 12 garing 2022 tanggal 20 Desember 2022 ima taringot tu penjaringan bakal calon komisioner BPSK HKBP Marhiteon mengajak sude ruas HKBP Distrik 8 DKI Jakarta naulu menjadi calon komisioner BPSK HKBP asa mendaftarkan tu amang situa Marakup Manik manang sekretaris tim sinkronisasi keuangan melalui email marakup@gmailteamwork.com. Walu pasahaton ulos las niroha di mingguta sadarion 25 Desember 2022 di parmingguan pukul 10 WIB dung sidung anon majahatik ting di pasahat Huriatta do ulos las niroha tu inang Nyonya Hot Maria Sitorus Boru Silalahi ala naunggok umur nasida 70 tahun nadiadu Senin tanggal 10 Desember 2022 nauksalku ruas sektor tolu wik sia tuhat tama toktong nama masu-masu nasida songoni nang akka ulaon nasida be pasiahon ruas namar sahid di bagasan parsahito do ruas ni Huriatta imana perjolo
Amang Situa Dr. Andas WM Manurung sedang dirawat di Rumah Sakit Duren Sawit, ruas sektor 2 Wik Pitu. Napaduahon Marco Nainggolan, anak ni Amang R. Nainggolan Boru Saragi, sedang dirawat di RHCM, ruas sektor Sada Wik Tolu. Tabuan ma di bagas tentang yakta asa tumibu hipas di hilala rohana sida. Pasapuluhon surat sian kantor pusat Paya Raja Tarutung tentang sentralisasi keuangan HKBP. Surat akan dibacakan. Na pinarsangapan amanami inanami parhalado dohot ruas ni huria HKBP di inganan nabi. Asini roha madihamu dohot dame sian debata ama, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot sian tondi porbadia. Amen. Tamasi tutudo madok mauliate hita tu debata perdenggan basai. Alanya sini rohana terbahen hita manguduti akka pakobasiota. Mamolus akka tikki sahat rodi sadarion. Songoninang taboto nunga ditotopon sinode godong paunopulonopon HKBP na di bulan Oktober 2022 nasalpo. Ima sentralisasi parhepengon namar sakap patujolohon roha nama siurupan dinamulaulaon hadosan marhasitongan manahan parhahamaranggion marhite sentralisasi parhepengoni tahirim jupang hasadaon laho mangyahi dohot patupahon rumang nadenggan dinas sumarihon dohot manggonopi balajjo ni akka pangula somar dia ibar inganan pangulaon di sadok huriata songoninang dohot napasauton akka pakubasion sian hatopan satu resort dung sidung sinode godangi marudut do akka pakubasion natapatupa ima marhite akka rapot di huria resort distrik lembaga dohot hatopan taha molatehon do persitutuon ni akka parhalado di resort ni uluhon ni padita resort songoninang distrik ni uluhon ni akka prices napatu parapot anggarat tahun 2020 nahobar tu sentralisasi songonido nang persitutuon ni tim sinkronisasi napinabakit ni eporus laho pada sipon pakubasiota di rumang ni administrasi dohot akka sisisiana lumobi di hajuara bagason dinanaing bongot hita tu sentralisasi parhepengon i mamuka ari sada Januari 2023 naro dinalaho patauhon hita padalan sentralisasi di patupa tim sinkronisasi do pembinaan dohot pelatihan di 4 wilayah. Ima wilayah pertama di auditorium HKBP Seminarium Sipoholon, wilayah 2 di aula Universitas HKBP Nopensen, wilayah 3 di Pekanbaru, wilayah 4 di HKBP Cijantung. Laho makubasi sentralisasi hobar tuha putusan di sinode godang pabakiton masada badan naginoaran badan pengelola sentralisasi keuangan manang BPSK badanon ma namakubasi sentralisasi parhepengoni ia haroroan ni bohal sipakeon ni badanon dinamakubasi sentralisasi keuangan ini songon naung ditotopon sinode godang paunopulonopon ima 55% sian akka pelean na dihuria
tabba ni haroroan na asing na somaralo tuaturan ni huriatta. Siyan na 55% on mapakkeon ni BPSK manggonopi baladjo ni sude pangula nagoktiki baladjo ni pegawai HKBP program hatopan program distrik program resort operasional di kantor pusat lembaga distrik dohot resort. Sian na 45% nari na tading di huria ima gabe bohal ni huriai dinalaho patukon akka pardabu-dabuan ni huria manguduti dohot mangumemei akka ulaon dohot pakubasion di tonga ni huriai hobar tu persurun itu hatta na padirihon hita dohot huriana asamar parbuehon akka nadenggan songon na tersurat di Yohanes 15 ayat 16 sinosoan mahita saluhut na parhalado ruas dohot sudi pangula asamar hite sentralisasion lam takkas tapatudu roha nama siurupan songon ni igil ni tema ni sinode godang paonop ulonopon HKBP marsiurupan mamorsan akka nadokdohi ima dalan mangaradoti patik ni Kristus. Galatia 6 ayat 2. Pos doroha sentralisasi parhepengonon gabe dalatta makehei roha nama siurupan di sude ruas dohot parhalado di sandok HKBP asamian jalalam nal tarida parbueni pangulaotta songon huria suang songon nasailaon marpanidangi tujulwanon di tongani huria masyarakat dohot bangso anggiat ma sentralisasi parhepengoni bolas mangiahi haibaruon di pakkobasiota jala saurdut mai tu tahun orientasi pelayanan ni HKBP 2023 nama ngodolhon profesionalisme dalam penata layanan songonima pinasahat tuhamu saluhutna tuhatta ma mandongani dohot mamasu-masu sadok parhalado dohot ruasna dina mangarade rohat tabe di minggu advenon marsangat ma tuhani marhite huriana tabe mardongan tangiang huria Kristen Batak Protestan Eporus pendeta Dr. Robinson Butar-Butar na parpudi parhepengon na parjolo peliat huria godangna 30 juta 663.340 rupiah. Peliat tu pusat godangna 2 juta 623.000. Peliat tu pesta pra jubileum godangna 67 juta 730.000. Peliat tu DSH godangna 235.236 rupiah. Penguma sude 105 juta 720.244 rupiah. Sonima tikting di huriatta di bagasan mingguon sai di pasu-pasu tuhat kama sude pakobasion dohot peleani bain sangap dohot puji-pujian di goarn ni tuhatta mau liate.
Dihamuna amanami ruas ni huriata kay Pondok Bambu obartu program ni huriata di ruas ni huriata na marulang tahun 70 tahun pasahat utama ulos las ni ruha obartu titing ni huriata na diari seneni tanggal 10 sia Desember 2022 bohoma 70 tahun inang Nyonya Hot Maria Sitorus boru silalahi na jongjong nuaing di langgatan ni huriata marhiteo nung pasahaton nami ma atas guar ni huria hagai Pondok Bambu selamat ulang tahun ma di inang Nyonya Hot Maria Sitorus boru silalahi nenek dohatan di bata natar surat di Mazmur 110 ayat 14 nama dok sengonon Tuhan itu kekuatanku dan mazmurku ia telah menjadi keselamatanku. Ada orang so diapehun huriata ulos las niroha marhite diakuni sosial dono nami ma tuinang Nyonya Hot Maria Sitorus boru silalahi songon padok ni hata ni tua-tua emesnya tab batua ma perlinggoman ni si boruk di bata mana martua horas ma inang Nyonya Hot Maria Sitorus boru silalahi nama ulang tahun 70 tahun di Parorot habang abbaroba songgop tuhau Sitorop amat tadi batado silihon tua sai horas mahita salhuna di Parorot lomak sili juang sobinabuan tubuh tudia pe inang Nyonya Hot Maria Sitorus boru silalahi nama ulang tahun 70 tahun totong ma diiring-iring Tuhan. Pinasahat ma kordu lansia.
Tapuji matuhatta marinde mahita sian buku ende nomor 62 ayat sada dot ayat 5 puhut papungu pelean. Halalas ni roha goda nahu barita holo dunga tu si palua ihita jolmao pasanga poni debata los dame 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 madi jolma lomo ni roha ni debata dohita jolmao. Nondo bisa bintang di naholomi sumondangi hagola ponna di rohatari hasanga pon di debata los dame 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 madi jolma lomo di rohani debata dohita jolma. Tuhan Yesus hadobua na disuruh debata na pasai honsude dosa di dolo Golgata asang apon di debata los dame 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 madi jolma lomo di rohani debata dohita jolma. Sai sondangi marohatu ale Tuhan Yesus asa doho tau maruli hatu tubuhuli asa ngapon di debata las dame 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 madi jolma lomo di rohani debata dohita jolma. Halalas di roha goda sai songgo piroha kon asa doho tau malo mamuji dewarni asa ngapon di debata los dame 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 madi jolma lomo di roha
Ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Ta paradima roha dohot pikirata turku jamita dihita di pesta parjolo di parningotan ari hatutubu ni Tuhatta Yesus Kristus ima nasian Evangelium Yohanes bidusada mamukkamay sian ayat sada tolhasmay tu ayat 14 songonon ma didok disih ta payhutihut ma ujahama di tonga-tonga tak di mulanai nunga adong hatai jala saur tu di batado hatai jala di batado hatai ima nasaur tu di bata di mulanai saluhut nai marhite sian hataido ubahen na majadi jala dang adong nang gosada sian nau jadi i naso marhite siani di bagasan hataido hanguluan laos hanguluanido panodang ni hajol maun namar sinodang do panodangi di bagasan na hulum alay dang di jakkon na hulumi hehedo sadahalak sinuru ni di bata si Johannes do warna si tindangi do ibana umbahen naro asa di hati dakkon panondangi anggiat gabe porsea saluhukna marhiti sian ibana dang apala ibana panondangi namak katidakkon panondangi do tahe alai nunga maddokro ujui tu portibion panodang nasitongi na manodangi nasa jolma di portibio kiado ibana jala marhitesian ibana do majadi portibion HP dang ditadda portibion ibana narodo ibana manopot na di ibana hian gabedang di jakkon akka na di ibanay ibana alay manang piga na majakkon ibana tusido di lehon puaso asa gabi anak ni di bata na sida akka na porsea di guarna ima akada tubu sian mudar manang sian sakap ni daging manang sian sakap ni bawah tung sian debatado gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaon jala widahami ma hasangapon na ima hasangapon ni anak sasada nasian amai guk asini roha dohot hasitongan ido sahatna amanginang di damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhatai
hatai nagabe daging. Firman menjadi daging. Manang gabe daging ma hatai. Ahado lapatan ni paddohan na tului amangina. Na parjolo debata na matcay sangap jala suada tudusan naso terdungdung jala dang haduhuan manang didok transenden alai ala holong ni rohana tunasa na tinopana radi ibana gabi immanen. Siyan nasangap marmulia gabi jonok ibana gabi sahur ibana gabi maringan ibana di tonga-tonga ni hajol mau sahur jala makilalahon pakilalaan ni akka na tinopanahi ima lapatan na parjolo amanginang hatai gabi daging firman menjadi daging gabi daging mahatai lapatan na paduahon amanginang digoari mai kenosis lapatan ni kenosison mengosongkan diri di Filipi bidu 2 ayat 7 madok di rumari do dirina jala disolukon rupani hatoban gabe sumat tujol mado ibana jala rumang jol mado dapot di ibana mengosongkan diri amangina nasangap namar mulia sinak kinani na di badua gijangi sahur ibana tujolma nalea dihilalahon ibana aha na dihilalahon ni jolmai ima lapatan dapat dua lapatan dapat luhon amanginang Bapak, Ibu, Saudara, dan Saudari yang saya kasihi dan adong be parholangan ni jolma dohot debata tidak ada lagi sekat yang memisahkan manusia dengan Allah, Allah dengan manusia. Nung ngamardomu jolma dohot debata molota patudos amanginang tuhatani eddet ta buku edde nomor 52 ayat 2 didok disi hatuao do lasni rohado hatu tubuni Jesusi. Ini pernyataannya manginang paroh kamu bukan detai
Domu dohita. Wise. Tu debatatta. Domu dohita tu debatatta. Ahang sedokon. Las B marohatta. Molo pangatusyon na asing manginang. Banuagit jangido ro tu portibion. Dan banuagit jangiro tu portibi. Kerajaan Allah yang turun ke dunia ini, bukan dunia ini yang naik. Tu banuagit jang. Amang enang dongan saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus tu hatai. Kembali mahita di paingot. Taringot tu ha porsiao. Bohado tutu mangauhon majakkon lapatan ni paddohaninak kinon hatai gabi daging. Firman menjadi daging, manang gabe daging mahatai. Boy ta auhoni, boy ta atusi, hanya melalui iman. Kita tidak akan mampu memahami, mencerna, menerima, majakoni, molok marhiti pikiran, logika, ni hajol mota. Amang inang alanido adong tulu tokoh gereja amang inang nama naringoti taringot tu haporsiao tentang percaya na parjolo idok na parjolo Anselmus, ya Anselmus, tahun 1033 sampai 1109 pernah berucap, jolo huhaporseaido ipe asa watusi. Begitu amang ya, amang inang ya. Jolo huhaporseaido ipe asa watusi. Aku percaya, lalu aku mengerti. Nah padua hodidok, ini agak berbeda sedikit amang inang. Abelardus tahun 1079 sampai 1142 ido ibana songonon jumolo do huatusi asa huaporsiai. Jadi agak berbeda pengatusion yang manginang. Terlebih dahulu aku mengerti, kemudian aku percaya. Baru naparpudi napatuluhon didok William dari Occam tahun 1280 sampai 1349 ido ibana songonon au porsea ala dakwatusi au porsea ala dakwatusi. Aku percaya karena saya tidak mengerti. Amang inang molotarangkum na tolupad dohanon, nanang dohanon na ima, pada dasarnya pengertian dari percaya, pengertian dari beriman adalah bersandar dari kekuatan yang sungguh-sungguh menakjubkan.
Hatan itu hatta madok. Hapor siau ni silehon-lehon ni di bata. Hapor siau ni tubuh sian panangi honon sian hatani di bata. Jala tu hata Yesus madok molo mangubati. Molo pamalupon akan namar sahit ibana saya didok ibana do. Hapor siau mi do pamalupok ko. Jadi amanginang moldo memang tutuat tusan. Waduh, gabi daging hatai. Firman menjadi daging. Manang gabi daging hatai. Jadi ketika logika, ketika pikiran kita yang kita andalkan untuk memahami dan mengerti firman Tuhan, gudang dohita manginang melosongor di hutan nami di dok Bibelon. Memang ringgas di mana majaha Bibeli. Alai dilapati ibana marhitiaha. Pikiran nasa diri. Pandai dia menerjemahkan. Rajin dia membaca. Tetapi ketika dia memaknainya melalui pengetahuan logika. Dan nama dok naso logika. Tetapi ketika kita diperhadapkan dengan firman Tuhan amanginang, logika atau pikiran kemanusiaan kita tidak akan mampu memahami semua firman Tuhan itu kecuali dengan iman percaya kita. Amin. Alanido amanginang tutu mauldo mangatusi ya. Molo hapor siaw nakinon sonari tutu mauldo mangatusi. Balgani holong ni di bata. Ido ubahin didok si Agustinus, seorang teolog pada abad keempat. Si comprehendis non est Deus. Lapatanna, jika kamu mengira mampu memahami Tuhan secara utuh, jika kamu mengira mampu memahami Tuhan secara utuh, maka sesungguhnya itu pasti bukanlah Tuhan yang sebenarnya. Jadi artinya rupanya kembalilah kona manginang. Molo makilala hita mangatusi debata secara logika. Ternyata itu bukanlah Tuhan yang sebenarnya yang kita percayai. Karena kita memahami hanya dengan logika. Jadi kembali amanginang firman Tuhan mengatakan kepada kita di pesta Natal na parjuloon, yang ditekankan kepada kita adalah iman percaya kita. Hanya mampu memahami dan mengerti perbuatan Tuhan, pemberian Tuhan ke dalam kehidupan kita hanya melalui iman. Amanginang borhat sian akkahatorang ini adong maopat hal nagabe unok manang udulan ni jami taon amanginang. Na parjulu didok nakinod di hatan itu hatta nang tajahay dimulanay nunga adong hatai. Dimulanay na dia do. Tayo di ayat sarada do di ayat tulo. Amanginang adong do parasingan lapatan nihata dimulana. Tengok do di tersurati. Sada Musa bidu sada ayat sada. Dohot dimulana dohot dimulanay. Yohanes bidu sada ayat sada. Molo di Musa sada bidu sadai ayat sada merlapatan bona ni ulaun ni debatadoi
laho manoppa sian naso adong gabe adong. Imana kenon dimulana. Molo na di Yohanes pidusada ayat sadaon. Ima taringot tu hadirion ni hataido. Taringot tu hadirion ni hatai. Disipat rakon ia hatai adokyan sian hatotongon rodi saliling nililingna. Dari kekekalan hingga kekal. Saur tu debatado hatai. Ya, amangina. Saur tu debatado hatai. Ima debata ama anak doh todi parbadia. Saur di bagasan hasadau. Ima naginuaranna Trinitatis. Marharoroan sian hatalatin ima Trinus. Secara harafiah lapatanna tulu saparihotan. Tulu saparihotan. 3 pribadi sehakikat. Memang amanginang dan secara eksplisit memang disurat atau dibibeltai hata Trinitatis. Tubuh hata Trinitatisom ima sian pamikirion ni akka teolog pada zaman bapak-bapak gereja marhiti hapor siang nasida. Dalam mulai tamu sianak kinot tu sada Musa bidu sadai idok tu disiwi tatop pama jolmai mulai bahasa Indonesia nak menciptakan kata kita di sana, kata kita mulai taparwah namang huruf besar kata kita nih ya. Nah padua namang inang hataido hanguluan do panodang. Tujuan haroroni Yesus tu pertidon ima lahu mangalehon haluaun dohot hanguluan. Tuakka namate ala di dosa. Jing mamate amanginang. Molo tajaha di rom bidu onom ayat 27 idok. Ai upa tinu horni dosa do hamateang. Alai ina manginang odona natahamulatehon yang kita syukuri alai basa ni debatado hanguluan saliling-lilingna marhite-hite Kristus Yesus tuhatai. Kristus Yesus tuhatai. Jadi kembali kita diingatkan menginang mate di perdagingon suang songoni mate di haruhau. Akuk ni debata naung gabe daging roh mangalehon hatiuron di situasi ni haruhaun dohot hanguluan na hulum. Pangalaho na hulum, cara berpikir na hulum, perseoran na hulum, dohot politik na pehulum, sistem kerja na pehulum, dot lato pe akka na asing taringot tuha hulumon hinorhon ni harohaun ni jolma ala naung madabu tu bagasa dosa. Jadi totalitas amanginang totalitas hadirion ni jolmai ya dari ujung rambutnya sampai ujung kakinya pada hakikatnya sudah mati secara jasmani dan mati secara hati. Dan adong bepakilalaan nabi amanginang dari dong kenapa saya katakan demikian melolama johita Tuhan tubuh di Yesusi dinaro si Maria dok si Joseph manopot napuna inganani napuna penginapani. Apa yang terjadi? Yang terjadi apa? Penolakan. Dengan alasan apa? Dangadong be.
inganan. Dan adong inganan. Memang boy talapati dua hal. Inganan secara fisik ima penginapani. Jala inganan secara khusus ima rohani jolma. Dan makilala be di parsorio ni si Maria. Naing gabi-gabiani amang inang. Dan dibereng be keberadaan ni si Maria. Kalau nama hahulumun nama amang inang. Harohau ni jolma. Pangalahon ni jolma. Jadi di damang do dainang nahinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhan tai molotajaha di Yohanes 2 ayat 12 didok disi dungi diulahi Yesus usai majami tahun nasida nin nama do panodang ni portibion naso tu pamardala dinaholom namang ihutonaw. Nama jakot debata yang beriman kepada Tuhan, yang percaya kepada Tuhan, yang taat kepada Tuhan, dia tidak akan berjalan dalam kegelapan. Molotung pegolak portibion, alai dalan nadilanai selalu diterangi oleh Tuhan melalui iman percaya kepada orang tersebut. Lama juga kita tu pardalanan ni bangsoi. Selalu dipelihara, selalu dilindungi, dijauhkan dari mara bahaya. Molo Aryan, marhitiaha. Opun. Tujuannya apa? Asa unang diduit mata dari ihamu agar matahari itu tidak menyengat tubuhmu. Molo borngin, mari itu apa? Tiang api, asa boha, asa tiur. Amang inang. Ya. Lapatan na hata manang firman naung gabe dagingi ima Kristus Yesus na mangaraw kita asa gabe partohap. Amang inang, asa gabe partohap di hati uroni. Ya, asa gabe partohap di hati roni laus gabe sibuan. Tidak kola partohap. Alai gabe sibuan hati roni tu portibion. Asa lam tu torop na akka namian di bagasan hati roni di bata. Sasitong na molosodi hati dakon portibiope ibana so di hati dakon portibiope Jesusi dang nagabe moru hamulionna alai baliksa portibiodo na makarik koton panodangi amang inang. Terang Kristus tidak membutuhkan kesaksian manusia sebab tanpa kesaksian dunia pun kuasa terangnya tidak akan berkurang, tetapi sebaliknya kegelapan dunialah yang sangat membutuhkannya. Jadi hita doa menginang nama rekoton. Alai gudang do naso macakon. Amang inang. Gudang do so macakon. Napatuluhon amang inang, napatuluhon siya turpuk tahun Yohanes Padidi si totas napur sahalak suruan dada ubalga sian namar suruh ibana takas doi di auhon si Yohanes Padidi di son apostel Yohanes patadahon Yohanes Padidi sahalak nabalga peranna manomu-nomu haroroni Jesusi. Nampe balga peranna pabuahon barita haluaw ni jala ekspektasi ni halak balga tu ibana
alai dang madabu ibana tuhagi jangon ni roha. Dohot gomos di hati dakon si Yohanes amanginang. Nang piadong kesempatan di ibana lama buat hormat, lama buat sangap, tetapi dia tidak peduli dengan itu. Idokon ibana nahurang tama doau terus kamu jo. Nahurang tama doau makar hari tali ni sipatuna. Nahurang tama doau. Dia benar-benar merendahkan diri, merendahkan hatinya di hadapan Tuhan demi kemuliaan Yesus Kristus. Karena memang kemuliaan Yesus Kristus itu tidak bagian dia. Dan dibuat ibana nasu jabarna, dan dibuat ibana nasu bagianna. Itu kan namanya nang songok kita. Molo adong pembagian bansos deidok keluar holak keluarga ni anggi kodok nalayak madapot ale asa dapota sude didaftar homma kan seperti itu manginang. Kita menerima yang bukan bagian kita. Tapi Yesaya Yohanes mengajar waktu kita. Mari kita terima yang menjadi bagian kita. Jangan kita pernah mengambil yang bukan bagian kita. Nikmatilah berkat Tuhan yang diberikan kepadamu. Jangan mengambil berkat dari orang lain. Jangan memeras orang lain. Jangan menindas orang lain demi kenikmatanku. Jangan. Amanginang. Nahurak tama doau makar hari talini sipatuna. Yohanes padidi ro laho makatidakon jalagabi si totas nabbur manang perintis di haroron si paluay. Nian baga-baga taringot tu si paluay nung ngaliling di surirakod di padan narubi. Alay laho makatidakon nadia jala ise do si palua na di baga-baga honi holang si Yohanes padidi do. Holang si Yohanes padidi do. Didok di Yohanes bidusada ayat 24 asa nunga huida jala huwa jongjokon ibana do anak di bata. Tarida sian hadiron si Yohanes padidi na parjola manginang. Matong naikon hangul honotta sian pangalaho sian hadiron si Yohanes noon. Yang pertama hidup dalam kerendahan hati. Menguludo ibana di bagasan toruk ni roha. Yang kedua, melakukan tugas dan tanggung jawabnya sesuai dengan posisi dan porsinya. Amanginang. Melakukan tugas dan tanggung jawabnya sesuai dengan posisi dan porsinya. Unakku buat ulon ni dongakku. Alai mo lutung dipasak dongaki ulon na itu au. Mari kita lakukan dengan setulus hati. Yang ketiga, Bapak Ibu Saudara-saudara, tidak mencari-cari pujian atau gila hormat. Yang walaupun waktu, kesempatan ada pada dia, tetapi dia tidak makarikot toni. Amanginang. Dan yang terakhir, yang keempat, dia tidak mengambil kesempatan untuk keuntungan dirinya sendiri. Amanginang nahinaholongan di bagasan Yesus Kristus tuhatai na perpu di mana papaton na nang idot tasian turpuk tahun jala sihapor seorotta jala siangul honotta di bata berinkarnasi gabi daging. Hata inkarnasi marharoroan sian bahasa Latin inkarnatio lapatanna daging. Manangbui dohonon ia inkarnasi ima perwujudan. Manang berwujud gabi daging. Bakko ni jolma do jolo di ida baru peporsea. Dung ditoppa debata portibion meregam do di patari dahot debata dirina marhite akka pernidaan. Api
obun, alugo, nipi, suara, dotlan akan asing. Alai, songo dia wujud na konkret dang ditadda jolma dope di bata. Alani ima ro de bata di bagasan rumang di jolma. Ai di dok di portibio kiado ibana. Jala marhitesian ibana do menjadi portibion. HP wah dang ditadda portibion ibana. Alanima ro di bata di bagasan rumang na konkret asabui tadaun ni jolma ibana. Ima Yesus Kristus tuhatai nata halasson nata pestahon di ari sadarion pamanginang. Alani na parjulu gabi daging mahatai lapatanna di batana sangap nunga takkas gabi daging songon pamatang ni jolma. Ibana na gabi daging ni jolma na tubuh tu portibion. Jala dang manotong hadirion ni dagingi alai anggotot di hade bataun manotong do di ibana. Napaduahon gabe daging mahatai lapatanna debatana sangap nunga takkas gabe daging songon pamatang ni jolma. Ibana na gabe pamatang ni jolma na tubuh tu portibion jaladang manotong hadirion ni dagingi alai anggotot di hade bataun manotong do di ibana. Maringan di tonga-tonga tak debata na transenden dau diinganan di hamuliaun alai radi ibana gabe immanen jonok saur tu tonga-tonga ni portibio. Maringan dada holan rapak ya maringan dada holan rapak tinggal alai marwasodo ibana diinganan permianan nai asa molomiat debata di portibion nama dokdo marwasodo ibana di sudi rumang ni panggul miton ni ngulu dohot partikian. Dialah yang menguasai segala sesuatu. Gabi daging mahatai amanginang gabi daging mahatai mangalehon haluaun dohot hanguluan. Imana parjulu napaduahon gabi daging mahatai alani holongna gabi jolma ibana sahur ke tonga-tonga ta. Jalan apa tuluhon saya mengutip pernyataan dari Bunda Teresa yang mengatakan saya tidak dapat memastikan seperti apa surga itu, tetapi yang saya tahu ketika kita meninggal itulah waktu Allah untuk menghakimi kita. Allah tidak akan bertanya berapa banyak hal baik yang sudah kamu lakukan di hidupmu, melainkan sebesar apakah kasih yang sudah kamu perbuat di setiap apa yang kamu lakukan. Alania manginang paddohanon paddohan haporsiaw doon gabe sorminan dihita di pesta Natalon. Asa taulahom ganup ulota marujahan tu holong ni debata alanunga jumolo debata makaulong hita. Selamat Natal madita salu namanginang. Selamat Natal madita saluhukna. Amin martangnya kita. Mulia tema Tuhan. Pasu-pasuhon mahatami. Tu roha, tu pikiran, tu ngulunami. Marhiteni panturion ni todim tod di parbediaima. Lehon bisuk dohot parbinotowan di ganup hami. Asa mian hatami. Asa marperbui hatami di ngulunami. Bahen puji-pujian hasangapon di kuarmu. Jala saluhukna Tuhan akka sakap nami, akka pabbahenan nami,
pangulaon nami, ngulu nami, setotong may Tuhan huulahok kami, marujahan tuholong na siyakko. Holok kami tuho, jala holong nang kami tuaka dongan nami. Ido Tuhan unok ni harorom tu portibion. Dinaroho mangalehon haluaon dohot hanguluan tuhami. Ala ni balga ni holong mudi Tuhan. Paluahok kami siad dosa dohot hamatiani. Gabitaruli di hami hanguluan sisa liling nililingna. Sa tuhoma Tuhan ngulu nami. Hami parhaladum. Ruas ni huriam hakabipi podok bambuot sa luhukna. Di amang inang nami. Di hahaanggi iboto nami. Nang diakka ianakon nami. Dohot amang inang nami lansia. Gonggom mahami. Manotong rodi sa liling nililingna. Di bagasan holong dohot asini roham. Jalasay pargugoy hami. Lahu mangulahon akasi ulaon. Nahobar tulomoni roham. Na setotong Tuhan bain puji-pujian. Hasangapon di kuarmu na badiay. Hubua kami Tuhan ditangyang nami. Ima amang nami. Amang situa dokterandus WM manurung. Natongot Tuhan di bagasan hagaleon pamatang ni amang nami alani parsahiton. Dan masih menjalani perawatan di rumah sakit Duren Sawit. Kami serahkan Tuhan ke dalam tangan pengasihan-Mu. Amang kami, amang sintua dokterandus WM manurung ini. Kiranya Tuhanlah yang turut campur tangan di setiap proses pengobatan, di setiap tindakan medis yang diterima oleh amang kami dari dokter, dari perawat dan para medis. Engkau memberkati setiap obat dan makanan yang dia konsumsi. Engkau berikan Tuhan kekuatan. Engkau berikan Tuhan kesehatan yang sempurna dan sukacita. Berkati juga inang kami. Berkati juga Tuhan semua peparannya. Amanami na di Banua Gicang. Hubua kami totong Tuhan ianakon nami. Marco Nainggolan. Yanakon ni amang nami, amang Ramses Nainggolan, inang Rodo Boru Saragi. Natongot Tuhan di partikian nasalpu. Ikon menjalani operasi yanakon nami Marco Nainggolan. Alay mulyati madiho Tuhan. Ala pangaramotion, ala padonganion, dinggan ni basam dohot pasu-pasumi. Martu padu Tuhan operasi di bagasan haulion, di bagasan hadingganon. Jala tuhoma Tuhan hupasahat kami. Proses pemulihan ni ianakon nami Marco Nainggolanon. Asa setotong ma asini roham do dinggan ni basam nama masu-masu ibana. Molotung Tuhan di si hadak dakon robe. Nunga ikon mangai parsahiton nasongoni. Posturhan nami Tuhan. Uli denggamma pertumbuhan jasmani, uli denggamma nang pertumbuhan rohanina. Marhite amang nami dot inang nami, marhite hahaanggi ibotona. Patuk Tuhan akan narikot sepakon nasida di tonga-tonga ni parmuluan nasida. Lau subuh kami Tuhan akka amang nami, inang nami, hahaanggi ibotonami nang akka yanakon nami. Natongon marulang tahun di ari sadarion, Minggu 25 Desember. Sahat tu hari Sabtu tanggal 31 Desember 2022 torop nasida 24 talak. Hupasahat tamima nasida tugonggoman ni holong dot asini roham. Jala dihamulation rohanami ma Tuhan denggan ni basam asini roham dohot pasu-pasum. Marhite hahi pason, marhite gogo dohot las ni roha tarlumubi marhite akka umur nagajang naok pinasahatmu. Nang tujulan narion asini roham do denggan di basama na sa totong Tuhan marmudu-mudu manugu-nugu mangiring-iring ganuplak ka nasida mamasu-masu nang akka ulaw nasida mangalehon bisuk nang hapistaran di ganup nasida. Tuhan Jehovah di bata mau lihat ma di salu na asini roham
Rohami tu adupamu di partikianon. Sian nasa rohanami, sian nasa pikiran nami, sian nasa buku nami. Dohot sian nasa hapor siaon, dohot pakirimon nami. Manotong doho mamasumasu mangaramoti ngulu nami. Alania le Tuhan, saha tuhoma ngulu dohot hanguluan nami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan, jumulu mauras, jala sesa kadusa ng pangaloson nami asa tamak jala taluk pami diadupamu, majalo pasu-pasum, sikat ni akka nang pinasahatmu, moliate madiho. Amen. Di damang rohot dainang taparade edde pamujiota sian buku edde nomor 60 sada mamuha sian ayat sada nata laos niroha laos tabapunguma piliata. Natola si roha hatutubuni Yesus si palu awagolong aki Yesus si palu awagolong aki. Tunggodang dosa pangunjunan pe mangarsani hita pai tepe mangarsani hita pai Nasotar hatahon hamagowani aso tubuh Yesus si paluwai aso tubuh Yesus si paluwai. Tuhan hebat aku, Yesus honowi, datum bemandelena porsegeai, datum bemandelena porsegeai.
ayat 5 jongcong mahita salunna. Saidara pulahu Tuhan imanho Tuhan asutim mulame jupanglo Tuhan asutim mulame Tatangya koma pilihatta martangyang mahita. Ali di bata amanamin na di banua gijang. Odo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami ma. Siyan na nilehom mi tuhami. Pilihan nami tuhok. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami pilihanon. Pati bulkon harajaumu. Itonga-tongani huriam. Dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite tondim. Asa lamhutad dahami. Godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asa lam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani lehomi Toni rodi pamataku Hosano hotogoki Rodi saluhutataku Ali Tuhan di bata natotong, naso marmula, naso marpasohotat. Upuji hami ho, ala saut sude tahim, naung sinakapmu. Adorang somarujahan dope hasyanganon. Dak tarabatan sibolis sakakmu. Dang sudda tahim nabadiyai, dibahen dosa nami. Ala ni holong ni roham nabalga naso haduduani dibahini mauliate marohanami tuho ala naung saut sakakmu ima parsurum di anakmu gabe si palua jala si pangulu di hami asa malua hami siat dosa hamatean dohot sian uhum jala masohot hami mangulahud dosa. Oppe say asima roham dihami. Tugihon mahami tu anakmu. Say bahen mahami gabe siluam tu ibana. Asa upani halujaun na hami. Ala naung tinaon na nabirniti. Dohot hangaluton kumokop hami. Asa ibana na punahami. Jala hami na puna ibana. Say sungguli ma uriam sadarion. Asa diingot habal gaummu. Dohot haroro ni anakmu gabi colma. Laho panguluhon hami pardosa. Say sungguli ma akka parhalado di huriam. Mamaritahon barita naulii tu saluhut halak. Naung patar hasangakommu. Jala naung jupang dame dohot hasonangan. Say lehon ma pitu na ukap tu halak si pilibegu. Dohot tu akka parugamo na asing. Asaro na sida mangului Tuhan nami Yesus Kristus. Say rajai ma saluhut raja. Dohot akka suruan na. Asa diboto na sida. Naung dilehoko raja. Jala Tuhan na sumurungi. Rodi saliling-liling na.
Sai lehon gogo tu akka na di bagasan pangujunan. Apuli akka na marsak. Jala palua akka na tergugut. Sai tatap jala udingi akka na pinaburu-buru ni halak ala ni gawarmu. Sai dongani jala pasu-pasu hami sude akka na magodang rodi danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banwa gijang, say pinarbadia makwarmo, say Roma harajaumu, say saut palomoni roham di banwa tungaon songon na di banwa gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami siap pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasorhon ma damena tutodim. Amin. Damang dohot dainang at orang sobongot kita tu ulaun nabadia pasatay matik itu hita 5 minut jala tabi ma siak kami tu hita saluhutna selamat hari Natal madihita. Agak pengen kita soal itu. Waktuku kecil ku merindukan Natal, hadiah yang indah dan menawan. Namun tak menyadari seorang bayi telah lahir, bawa keselamatan untuk manusia.
pun tahu anugerah terindah dari Bapa yang relakan anaknya disiksa dan disalibkan di bukit Kalvari karena kasih. Karena kita dia menderita, karena kita dia disalibkan, karena luka yang hina diselamatkan dari Tuhan kekal. Aku dapati arti karena kita dia menderita, karena kita dia disalibkan, agar dunia yang hina diselamatkan dari Tuhan benar, agar dunia kekal. Oke. Yang ayat 1 600. Buku logonya di borngin nasa sadai terbegen dei parangan mardi surgoi pasangat Tuhani nam Tuhan
Oke, siap. Di damang dohot dainang akkahita na di luar masuk mahita manginang. Ta pasonang marohatta asa bongot kita tu ulaun nabadia. Na parjolo amanginang diak ka damang dohot dainang naung bakol mangalakahon si marjujak na dihudulam munay maham rope hamin no madapat kamu. Mared di mahita. Yesus namamu dosa libur dibion pangulu kami. Yesus namamu dosa libur sai pasonang kami. Amin, amin, amin. Dame ni debata na sumurung sian saluhut roha ima mangaramoti ate-ate muna dohot rohamuna marhite-hite Kristus Yesus. Amin martangi yang mahita. Ali Tuhan debata para si roha na sumurung amanami na di banua gijang asi roham topot mahami na pungu dison adorang kupangan hami anon parpadanan na badiyay lehon matod di parbadia tuganup hami asa ditubuhon haporsyaon na mangulu di hami asa pos situturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop kami. Pargugui mahami maswadaho diri nami. Asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon haporsyaon na mangului. Say taiti rohanami. Asa lam malungun hami tubanwa ginjang. Asa say masihul hami. Paimay mahon haroroni Tuhan Yesus. Amin. Ita akka nau pinarhamaul ni debata. Ita sakap nuaing mangaton parpadanan na badiyay. Di bahini tatibang ma jumolo manang natao hita marulaon na badia asa unang hona uhum manang ise sian hitaon ay holan na udduk roha jala na manolsoli rohana alani pampahinan na nasoture jala na manopoti dosana jala na porsea di hasesaan di dosa na pinatupani Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan na badiyay. Alay akka nadohot marulaon na badiya. Unang be di uloy sibulis. Unang be di dakdati mardosa.
tung padau hamuma rohamuna siani. Tung gotapok kamuma hosom dohot lateni roha. Alai paingot-ingot hamuma. Tuhan Yesus Kristus nang mate. Jala nang mulak mangulu humokop pamu. Asa tahu kamu mangaton parpadanan na badiay. Di bahini tatak kasih majolo rohat tabi. Jala alusi hamuma suku-sukunon. Jong-jong mahita saluhuna. Parjolo di parhatutu rohamdo. Halak pardo saho sian hatutubum. Dohot alani pangalau sim di patik ni di bata. Molo di parhatutu roham. Dokma ulu. Namarsak doroham alani dosami. Jala di pangidoroham. Naing malua ho nuaing sian dosa. Molo songoni roham. Dokma ulu. Di parhatutu roham do. Nang roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon. Panguluhon pardosa. Ibana nang mate dohot mulak mangulu humokopok. Mamorsan. Jala manesa dosam. Molo songoni di parhatutu roham. Dokma ulu. Olo doho manggotapon sian nasa roham. Lateni roha. Dohot hosom ni roha. Akup ni i. Olo doho mardenggan dohot halak. Na mangarsahiho. Jala olo doho manesa dosa ni dongammu. Songon na pinangindo ni roham. Sesaon ni dibata sudi dosa. Molo songoni roham dokma ulu. Atong. Ta paudukbe marohatta. Jala tatopo ti masudi dosatta. Ihuton hamuma tangyangon di bagasan roha munabi. Ali Tuhan di bata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gudang do kami. Ay jut-jut pulau si hami patikmu. Tamado ko na uhummu hami nuaing dohot sugut. Molo balos sonommu tu hami hobartu pambahenan nami it. Alai alani gudang ni asi dohot holong ni roham. Dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung nilehommu umokop hami. Alani i umbahen nahum hami mangido tuho. Asima roham di hami. Say jalo mahami. Say sesa masudi dosa nami. Jala lehon to di perbadia tu hami. Asa margugo hami mangalo nasa dosa. Dohot mangulahon na hobar tulomoni roham. Saliling di tanood do pehami. Amen. Atong hamu akka na manopoti dosana. Jala na mawas di asini rohani di bata. Say sahat matuhamu na hinaporsyam muna. Mangasahon hatani di Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Pos maroham. Nunga sesa salhu na dosa muna. Marhite-hite gorni di bata ama. Dohot anak. Dohot todi parbadia. Amen. Ali ama namin na di banwa gijang. Say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajawmo. Say saut malomoni roham di banwa tongon songon na di banwa gijang. Lehon matuhami sedarion hanguluan siya pari. Sesa madosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodot na punaharajaon.
dohot hagugun, rudi hasangapon saliling nililing na. Amen. Udul mahamu, marig dehita. O Jesus, now sineat di harap minahasilan, roham totong daulat, dan ujuh hotaringan, marutang hosahami, ditamo dosa nami, asiroham oh Yesus. Atong tangihon hamuma tonani Tuhan Yesus, laho padirihon parpadanan na badiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu bornginai, uju tarjehe ibana, didokma mauliate, dungi diponggoli mai, diparlehon ma tu akka sisianna, uhut ma didok. Jalo hamuma jalapangam ma, dagik kudoi, nani lehon tuhamatean kumokop pamu. Bahen hamuma songoni, bahen parningotan muna diau. Jala dungsun nasida mangan, dibuat ma panginumani, didok ma mauliate, dungi didok ma tu nasida, jalo hamuma, sude hamu manginum siani. Ia panginumanon, padan nai baru maon, marhite-hite mudarhu, na niusehon mokop pamu, bahen hasesaan di dosa. Sai bahen hamuma songoni, bahen parningotan muna diau. Atong romahamu nungarade sude ida jaladai hamuma denggan basa ni ibata Roma hita tujulu marpitu pitu halak marede hita. Son maho alegoriku dina mau wasmaleho manjalo wasani Tuhanku dina radena Ilehon Yesus do
manginum siani dar udoi ani usihun kuhamatian bahen hasisaan inusam ina pahutun kuhamna lahu makamu siai bana asa dihamu angguan naso rasuda amin ulak mahamu di bagasan dami Tuhan Yesus Kristus asa dihamu anguluan nasu nasuda amin ulak mahamu di bagasan dami Hamu manginum siani udar hudui nani sihon kuhamatian bahen asesaan di dosamuna ima pahutun rohamuna lahu makamu siai ibana asa dihamu anguluan nasura sudah amin ulak mahamu di bagasan dami Penyehon ayat 3. Asiro amni Yahweh Yesus kumari yang sadari Parendehita sianende huria nomor 86 buku Dar loku hudui. 87. Nani usihun kuhamatia bahen asesaan di dosamuna ima pahutun rohamna lahu makamu siai ibana asa dihamu Silang nabatiai sudah Maralon dosai dohor
Panginoon mahita. Nasanahu ulai dan tauhasonaki nang rikot berohaki polarong angiluki Bahin kasih saan di Amin. Bulat mahamu di bagasan kami. Hidup Tuhan Yesus Kristus sudi hamba manusia di udar bumi. Nani usihun Panginoon mahita. Bahin kasih saan inapahon hamda lahu maka persiyai Marendehita Sianende Huria nomor Hidup Tuhan Yesus 122 buku sudi hamu manginum 24. siani udar hudui nani usihun hamadian bahin prosesaan di dosa muna imapahutun rohamuna lahu maka persiyai bahin hasesaan di dosa muna imapahutun rohamna lahu maka persiyai ibana asa dihamu anguluan nasura suda amin ulak mahamu di bagasan dami Panginoon mahita. Sol solido rohaku di hamba manusia ni Tuhan Yesus Kristus sudiham manusia ni udar bumi nani usihun kamatian bahen hasesaan di dosa muna inapahotun rohamna lahu maka persiyai ibana masa dihamu anguluan nasura suda amin.
Ramangendehon mahita. mulak mahamu di bagasan dami. Ay Jojo Tuhan Yesus Kristus, di hamba manusia ini, udara bumi, bahen masih saat ima bahwa lahu maka bersia ibadah asa diamu amun nasura suga amin ulak mahamu di bagasan kami. Hidup Tuhan Yesus Kristus sudah hamba nginum siani mudar kudui nani usihun kuhamadian bahen asesaan inusapuna ima pahutun ruhamna lahu maka bersia ibadah asa diam Ramangendehon mahita. angoluan Marendehita Sianendehuria nomor 452 buku logu 300 tolu. Hidup Tuhan Yesus Kristus sudah hamu manginum siani mudar kudui nani usihun kuhamadian bahen kasih saat lahu maka bersia ibadah asa dihamu angkuat nasura amin ulak mahamu di bagasan dami. Hidup Tuhan Yesus Kristus di hamba nginum siani mudar kudui nani usihun kuhamadian bahen kasih saat istana ima pahutun ruhamna lahu maka bersia ibadah asa dihamu anguluan nasura suda amin ulak mahamu di bagasan dami. Molan musik. Hidup Tuhan Yesus Kristus sudah hamu manginum siani mudar kudui nani usihun kuhamadian bahen asesaan idusamna ima pahutun ruhamna lahu maka bersiai ibadah asa dihamu angoluan nasura suda amin ulak mahamu di bagasan dami.
Pamangendehon Mahita ayat 2. Asa dihamu Tuhan nasura sudah. Amin. Ulang mahamu di bagasan damai. Hidup Tuhan Yesus Kristus dihamu manginum siani dar udui nani usihun Muhammadiyah ahin asesaan hidup sabuna imam bahut Muhammadiyah lahu makamu kiai ibadu amin Tuhan Tuhan Yesus Kristus dihamu manginum siani udar udui nani usihun Muhammadiyah bahin asesaan Arende hidup kita sabuna. senende huria nomor 400 ono Lahu pulonon makaporsiai buku logu 314. anguluan nasora sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasan damai. Hidup Tuhan Yesus Kristus dihamu manginum siani udar udui nani usihun Muhammadiyah bahin asesaan hidup sabda imam bahut Muhammad lahu makaporsiai ibadu asa dihamu anguluan nasura sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasan damai. Hidup Tuhan Yesus Kristus dihamu manginum siani udar udui nani usihun Ayat 2. Muhammadiyah bahin asesaan hidup sabda imam bahut lahu makaporsiai ibadu asa dihamu anguluan nasura sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasan damai. Hidup Tuhan Yesus Kristus dihamu manginum siani udar udui nani usihun Muhammadiyah bahin asesaan hidup sabuna imam bahut Muhammad lahu makaporsiai ibadu asa dihamu anguluan nasura sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasan damai. Arende Mahita senende huria nomor sia ayat sada los dong Mahita salutna. Marende hita sian buka di nomor sia ayat sada.
Ima Tuhan debata ale todikku. Jala nasa rohakku di bagasan mamuji goarna na badiai. Puji ma Tuhan debata ale todikku. Jala unang tung halupahon dengan nibasana sudena. Ibana do manesa do sam sudena. Jala ibana pamalum akka sahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamaguan. Jala dilehon tuho dengan bahasa dohot asini roha. Para si roha. Jala pardenggan bahasa do Tuhan debata. Labat tarimas jala parasi roha godang. Dang dibahet tuhita nahobar tu dosata. Jala dang dibalosot tuhita nahobar tu hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama tu akka anak kon nado. Asini rohani Tuhan debata diakka na makkabiari ibana. Nunga takas dipatuduhon debata. Holong ni rohanai tuhita dinamate Kristus. Kumokop hita uju pardosa dope hita. Atong da lambalua mahita nuaing sian rimasna. Dunggabe parpittor hita hinorkon ni mudarnai. Dibahini sai pujion ni pamatakku. Dohot rohakku. Dohot nasa pabahinakku do Tuhan debata. Olat nyon rodi saliling ni lilingna. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasorkon ma damena tutodim. Amin. Horas madhita manginang tajalang ma dadi siamun do dadi hapirang tadok ne juluk tabi. Sombra